بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Ахьмад бин Хьанбала шен Муснад олуш долчу жайни чохь даладо, Дела реза хуьлда цунна, Ӏан Анас, Анас бин Маликера, пайхамаран сахьабигара, къала, цо элира аьлла: كانت الحبشة يزفنون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьабашатера, Эфиопе баьхкина цхьа къам дара, Делан элчанна хьалха дӀа а хӀиттина, го а бина, ويرقصون, шайн белш а тахкош, ويقولون, олуш бара уьш: محمد عبد صالح, Мухьаммад дика Делан лай ву-кх, Мухьаммад дика Делан лай ву-кх бохуш, го а бина, чӀуг а йина, белш а тахкош, Мухьаммад хестош хилла цара, محمد عليه الصلاة والسلام и гуш хилла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элчано элира: ما يقولون, хӀун дуьйцуш бу уьш аьлла. Цара шайн эфиопский маттахь бохуш хилла: Мухьаммад дика Делан лай ву, бохуш долу и хӀума дуй, и шайн эфиопский маттахь олуш хилла, элчанах кхеташ ца хилла, цо хаьттина: ما يقولون, хӀун ду цара бохург аьлла. قالوا, пайхамаран асхьабаша элира: يقولون, цара боху-кх: محمد عبد صالح, Мухьаммад дика Делан лай ву боху цара, аьлла, и дӀааьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма ца элира цаьрга аьлла, билгалдина хьадис ду имам Ахьмад бин Хьанбала схьаделлош Муснад жайни чохь. И го а бина, белш тахкош, Дела хьахавар, Делан элча хьаставар хьарам хиллехьара, и мегаш ца хиллехьара, уггар хьалха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина хир дара, иза мегаш дац аьлла. Элчано хӀумма ца олуш Ӏаддитина иза, суннатан кхаа декъе доьгӀна ду: элчано аьлларг, элчано динарг, элчано хӀумма ца олуш Ӏаддитина долу хӀума, и кхо хӀума суннат лоруш ду. Го а бина, белш а тахкош, Дела хьахавар, Делан элча хьахавар суннат хуьлуш ду-кх тӀаккха. И хьадис сахьихь хиларан, إسناده صحيح, цуьнан зӀе а сахьихь ю боху, على شرط مسلم, имам Муслиман условияш ю шен хьадис передать дарна, самый достоверный сборник ша ю-кх, оццуьнан условияшкахь хьаеана зӀе ю цуьнан бохург чӀогӀа достоверный йолуш. وكذلك, иштта а صححه ضياء المقدسي, Дияул Макъдиси бохуш хьафиз хилла хьадисехь, цо а сахьихь ду аьлла билгалдина хӀара хьадис. Цундела Дела хьахавар хуьлура я зикар дар. Го а бина, белш тахкош дона, Дела хьахавар, Делан элча хьаставар, иза хьарам ду бохуш волу сага элчан хьадисан дуьхьал къамел деш.